bw'ebunge ya Kitutu Chache South Omosike Anthony Kibagendi nigo amochirie baria bonsi bakobekera estima batari kobwatia amachiko. Omosike Kibagendi nigo amenta buna ebitambokero buna ebi iga nabio bikogera chitransformer chiasareka. Omosike Kibagendi nigo enkoyakwana aiga ime y'eward ya Kitutu Central ime y'ebunge ya Kitutu Chache South. Inche ngoakera omoisimia oito mbuya mono ase okogenderera kobwatia amagenderero agokora ekenyoro iga iga, congratulations mheshimiwa, agenderere igo tachi korosa. Etransformer narora yasareka iga iga egesuguta abanto mokaba, I got a complaint nakwanete na Ongeri agoakera esimi, I'm grateful gwakorete ase obwango banyorire estima. Inche egento narenge gosaba. Nkeri ng'a baria basambete obisi eria, uchunguzi ekorwe ase obwango, banyare komanyekana ase eng'encho togochia korilent, bono gochia bare gotonarera, tochie kogenderera tokoagacha ebinto bigosarigwa. Ase eng'encho ntogochia koboa gokora egasi, ng'a okoba obisi yakorire ki? Yasambire. Bono nao tore ground, inche obisi nonde nkonya gotara, korwa mambia buna natenena natebiwa omweshimiwa ngoeta are. Actually nasainire chiform chinyinge chi'abana bakogenda esukuru, nagasaineria iga ebench. Igo bono ofisi yane inche ngotara nero. Igo mokumia ng'a egasi ngochiire gotenena, ning'endererete na egasi. Egento kende natagete mbatebi, abanto mbare bagocha bakora illegal connections, bagocha ba connect estima on their own batari gotumia professionals, abwo nabwo bagocha basaria etransformer eye. Igo nkobasaba, onye gotagete kobekerwa estima, Rigia eprofessional, neba nokoiba otagete koiba estima, renda tebasa gogoaka eshoki egoite. Ntoigwanaine? Tafadhali tafuta professional wakuwekee estima. Ntogokorera abwo?